Turya ishusho. Hola. Voilà. Bimeze gute rero? Ni bon vraiment, kandi karibu kandi a Burundi mu bwami bwa 62 July Film. Hajya Ya. ni mu rugo. Ni mu rugo hajya. Umva, dufashanye kuko urazi ko n'umunsi twagira lancement officiel, umu CEO wa Burundi Film Academy yaraduhagarika. Ni nk'aba partenaire bacu, ni nka parrain wacu, ni nka data wacu, ni nka kuko na byose ni uko. Ni nka kujya na jewe arabava muri 62 July bakaza muri Burundi Film Academy, ari abakinyi muri Soro, ari abakinyi mu madivorce, bakina ari abakaskaderi. Urumva yuko turafashanya. Na cyane cyane badukubisemo application ati raba film. Yo ya. Muriko mukora iki mu mugwi wanyu kugira ngo mushobore gushora kw'iyo soko yarayibonetse? Urumva, urazi bakubwiye ati isoko rya filime ryamaze kuboneka, ni nko kuvuga ati umucunguzi arazutse. Turabaramukije cyane abakunzi ba Burundi aho muherereye hose, nibaze kumeze neza mukomeye. Natwe turaho turashima Imana. Kuri mikoro ya mbere ni Abu, nk'uko bisanzwe abashikiriza ibiganiro kuri Art Burundi misi yose, kandi nibaza ko ash ari ibihe byose. Rero imbere yacu dufise umuntu adasanzwe ku nshuro ya kabiri kuri Art Burundi. Tubasanze ahantu hadasanzwe, bari mu bintu bidasanzwe kandi kiba ari igihe kidasanzwe, mu mwaka udasanzwe wo gukora. Umwaka w'amafaranga, umwaka wo kurya, umwaka wo kuryoherwa. Narabuze cyane. Merci beaucoup kweri, ndagushimiye cyane gose. Ibaye turi rya kabiri nje muri urubuga rwa Art Burundi. Turi mbere twarabonanye muri studio, ubu naho ngira mwasanze hano ibereye n'abakinyi banje. Mu kanya mwava mubabona, turabarindiriye ngaha. Bava turya ishusho. Hola. Voilà. Bimeze gute rero? Ni bon vraiment, kandi karibu kandi Art Burundi mu bwami bwa 62 July Film. Hajya Ya. ni mu rugo. Ni mu rugo hajya. Ego kweri, ni mu rugo kweri, sinababesha kweri. None namwe mumeze neza none? Twe turashima. Ego. Isi yari haciye tutavugana kuri ibi bintu bijanye n'amareresi. Nshaka kumenya bimeze gute ibikorwa by'abakoranije uno munsi ngaha, ibikorwa bijanye n'iki, kugira ngo abantu badukurikirane batahure kumbure ikintu cy'abakoranije ngaha uyu munsi. Uno munsi novuga ko ari guhamba tournage. Guhamba tournage? Eh, niko bavyita. Kugira ngo baba bavuga ati guhamba ama exam. Twaje guhamba tournage ya Team 62 July irongowe na jewe. Tugira tuzore film yitwa The True. True. True? Eh. True nyene rya tuzi nyene true. We True za kari. True mwabatsi no si cyongereza, icyo ni cya mbere ndagiye. Utakimbye simbandanye. Is it true? True. True story. Ya. Bisigura nyene inkuru y'ukuri. Y'ukuri. Okay, ukuri. Tuzore film yitwa Ukuri. Mu cyongereza mvuga ko twabwiye ingene yitwa. Hama ni filme izoca ku rubuga rwa 62 July, izosohoka itariki 7 z'ukwezi kwa kabiri. Rero uno munsi rero Azoba ari jeudi. Vendredi. Azoba ari vendredi. Ya, itariki 7 z'ukwezi kwa kabiri shakura bene. Z'ukwezi kwa kabiri cyangwa z'ukwezi kwa kabiri, kwa mbere ko itariki 7 yararenganye. None hamwe wasanga ndagutsinze. Sha, ingo ingo ingo. Itange ikibuze. Ari Burundi kansinda jewe. Uno munsi mukuru tuza kurya inyama yose. Ebana, je nagoye inyama zanje zose zo kurya. Itariki 7. Z'ukwezi kwa kabiri. Naho naho nkagutsinda. Jina ntubizi no wonsinda gute? Nkagutsinda ucumi. Emba ndabizi. Ucumi iki? Amatariki agize ukwezi kuza. Nje nakwa 5. Nawe shaka 5. Oya. Shaka 5. None si tariki 7? None si jeudi. Vendredi ni wowe witi. Ya, ndiko nagutsinze none. Nsinze gute? Dima ni calendrier imeze gute? Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Isi nuzenye le 7 ni sinuzeye. Le 7 ni gani? I vendredi walezo kwa kabiri. Ni mama. Hama ne tusosora film yitwa Ukuri. Amatsinze wa? Ego, wama yakinye n'abakinyi ba 62 July, 62 July kabirongo na jewe. Maze kubona turi benshi, harimo abamama, harimo abana, ba mama Aline, ba Santosi, ba Finesi, babita bagwiza tunga. Dufise muri 62 July. Yego. Bama dusapotinga mu bintu byinshi. Ego. Murakoze cyane. Tubazi nk'abanyamifungo. Tubazi nk'abantu bayobora filime, tubazi nk'abakinyi beza, tubazi kuri byinshi muri ibi bintu byo gukina amareresi. Ushaka kumenya muri iyo filime ukuri tu wayigize mu rwahe ruhara, kumbure nk'abanyamuryango bari muri groupe imwe, na cyane cyane usanzwe ubayoboye? Jewe sinashatse gukina. Jewe nzoboneka inyuma ya kamera. Nabaye umu director, ngira mu cameraman, nsigira abandi banze bakina. Ariko ni filime nziza irimo impanuro nziza, irimo image nziza, irimo na sound imeze fresh. Kweri no filime muri 62 July tujya dusohore, nkavuga ati ego, mwishimira, kuko twarakoranye n'abandi bakozi bamwe bamwe bagiye kudufasha ba pembeni bahe, bituma ibintu byose bica bigenda neza. Murakoze cyane. Muri mw'uwo mugwi, ego, nta bandi bantu mwarondeye bo mu wundi mugwi kugira ngo baze gukina namwe, canke ni mpaka hakina bo muri uwo mugwi gusa? Oya, turabo muri 62 July, kuko n'abantu bashika kuri 43 beza kubabona. Ariko abashoboye kuboneka uno munsi, ko abenshi barakora ubuzi, abandi nabo baraduze ruguru mu vacances, ariko haza kuboneka abantu bakenya. Ariko twese hamwe turi kuri abantu 43. Kari benshi. Eh? Ni timu y'abantu benshi. Ni kimwe, abantu benshi kweri. Nshaka kumenya, je sinumva impamvu mushobora kuba mufise abantu bangana uko abandi barababuze. Hariho amatimu menshi yagerageje ibyo bintu biranga. Vyagenze gute mwebwe? Twebwe ni ubuntu bw'Imana kwanza, ubuntu bw'Imana, kuko burya ukoze ikintu kigakundwa n'Imana, niyo uzovuga ngo ni ubuhinga bw'iwawe. Kandi Imana inzi ko urongora abandi bantu, niko uba uri bari amavuta y'Imana. Kandi ubuyobozi buva ku Mana. Kuko nta kuntu njyewe nshobora kuvuga ijambo mu bantu bandusha imyaka, bandusha n'inguvu, ngo nanzinganzinga bako bakanyumvira, nkababwira kuri ibi bakabyumva, nkababwira ibibireke bakabyumva. Urumva ni nk'umugisha w'Imana. Murakoze cyane. Mutubwiye ibintu biba bigiye bitandukanye. Nshaka kumenya uwo mugwi urimo n'undi mugwi twakubonye nka Burundi Film Academy. Bigenda gute ibyo bintu? Ubiyobora gute? Ubifata gute? Kandi tuzi ko no muri Burundi Film Academy hari igisata usanzwe uyobora. Urumva ibintu byose niko waba byitangiye, kandi iki ni ikintu byose ni domaine ya filime. Yaba imwe ari domaine yo gutamba salsa cyangwa ikizurundi, n'akaba ari domaine ya filime, bavuga ko bigoye, ariko byose nabironkera umwaka, kandi byose ni domaine ya filime. Kandi Burundi Film Academy na nuzenya na 62 July, nuvuga ko ari ibintu Burundi Film Academy yadukuriye twebwe, tusa nk'abasi nk'abana ba ba Burundi Film ba Burundi Film Academy. Umva dufashanye, kuko urazi ko n'umunsi twagira lancement officiel, umu CEO wa Burundi Film Academy yaraduhagarikiye. Ni nk'aba partenaire bacu, ni nka parrain wacu, ni nka data wacu, ni nka kuko na byose ni uko. Umuntu ari muri Burundi Film Academy arashobora kuza gufasha ibikorwa iwanyu mu mugwi wanyu? Ya, ni nka kujya na jewe arabava muri 62 July akaza akaza muri Burundi Film Academy. Ari abakinyi muri Soro, ari abakinyi mu Madivorce, bakina ari abakaskaderi. Urumva yuko turafashanya. Muri hamwe mwubatse igihome kidashobora gusenyuka. Yego, turi mu bihe bidasanzwe, mu mwaka wo gukora, mu mwaka w'amafaranga, na cyane cyane badukubisemo application ati raba film. Yo yaga. Muriko mukora iki? Muriko mukora iki mu mugwi wanyu kugira ngo mushobore gushora kuri iyo soko yarayibonetse? Urumva urazi ko kubwira ati isoko rya filime ryamaze kuboneka, ni nko kuvuga ati umucunguzi arazutse, kuko twebwe abakinnyi ba filime ingwara turwaye ari iyo nyene, kuko warakora ibintu ukabura aho ubishorera. Ariko ubu utiye tumwe tubishorera. Urumva cyakora iki? Inguvu nyinshi, n'imitahe myinshi iyo dukora ikintu kizima, kuko burya filime nziza ni inguvu nyinshi n'imitahe myinshi. Kandi ingufu nyinshi, imitahe myinshi, ni inyungu nyinshi. N'inyungu nyinshi n'ubumenyi bwinshi, kuko nawe nyine ushobora kuba ufise imitahe, ukagira n'inguvu nyinshi, ariko utafise ubumenyi ni zero. Nanjye ubumenyi busigaye ndabutinya kweri, kuvaho nabonye ko ikintu cyose ari ubumenyi. Ego, naciye mbona yuko ari inguvu nyinshi, imitahe myinshi, n'ubumenyi bwinshi, n'inyungu nyinshi. Ego, muriko murakora iki ko hamaze kuboneka isoko? Muriko murakora iki kugira ngo muze mu ba mbere bazotangura gufata ibibanza? Turindire baduhamagare. Rokenze. Tuba turindire gusa bavuga ati Itariki 15 z'ukwa kabiri. Tuba turindire gusa bavuga ati imiryango Application iruguruye. itanguye gukora. Imiryango iruguruye, Rero cinjire, ca twinjira. Mutegereza kuba mufise ibikorwa. Kandi byinshi cyane kugira ngo turonke erega abaguzi baca baboneka. Nibyo niko ndavuga. Nkaho urabona nkaho tugize, nkaho tugatereka imicungwe hajya, inanasi hajya, ibiki tugatereka, bajya bose baca baza. Rero abaguzi muriko murabanyoteza. Oya, we nakubwiye ati turindira tubwiye ati imiryango iruguruye, kuko tumaze kumva message nk'ijya, ikintu cya mbere twace dukora, twace twijamwo nk'abakinnyi ba filime, turavuga tutari 6 July. Basha uko mwumvise ku isoko rya Mwipanga akazi. Mwumvise ingene bimeze, bimere gute? Ubu nta mukinnyi ushobora gutinya ngo mpa 50 000 yo kina filime ziragusubiza. Oya, kuko bwa mbere ati batene yamusaba 50 000 gashaho, nafise ndayadandariza ngo ndamusubize, bigenda gute? Ariko ndambwira ati zana 50 000 dukore filime y'ubwenge kandi idandazwe kandi izokunguka. Cyane gose. Biba bigoye cyane kandi biba bisaba imitahe myinshi, ariko icyizere gihari nuko imitahe izojamwo hari izokongera kugaruka. Nico kintu ca mbere dushaka kumenya, nko mu mugwi wanyu, harabaho bitwa abantu babafatanyabikorwa. Amafaranga azoboneka gute kugira ngo mushobore gukora igikorwa gishobora kugaragara ku rugero rw'isi yose, kiba gifise qualité isi yose ishobora kuvuga ati iyi filime ifise qualité nziza? Oya, nakubwiye, ikintu cyose kigira qualité nziza ni ingufu nyinshi, ubumenyi bwinshi n'uburyo bwinshi. Urumva icyo kintu ukora ugifise, i qualité ntushobora kwibura, kuko bakubwira ati kamera 400 000, ufise uburyo ucikora. Bakubwiye ati zana umukameramani azi gukamera, afata ama plan fresh neza, ntushobora kumubura. Bakubwiye ati zana umukinnyi wa mbere akina neza mu Burundi kugira ngo bigende neza, ntushobora Turonke kumubura. I qualité nziza. Urumva turonke i qualité nziza. Umva, ni bya bindi niko nakubwira rero. Ivyo tumaze kubironka, ebana ibintu biza ari vyiza. Wari kurambaza ati ngo turafise abafatanyabikorwa. Naho dufise, twebwe turiyungunganya, tubwiye hagati yacu, ariko naratinya kubwira umumambo ati zana 15 000, zana 20, dukore filime, naronka ndayishorera, ko nimba ati nta nyungu mbona igaruka. Niyo mwaka 15 000 ntagaruke. Urumva, ejo ejo azoca yikata. Ariko ubu barabyumva, nabo nyene barabibona, barazi yuko tinababwira ati tugiye dukore filime rero izotwara miliyoni nka 10 cyangwa 3 cyangwa 4, umuzane 100,000 100 ko dukore filime, bazobizana. Kandi twamara kwigurisha bati rero inyungu turonse, ti wewe twara, wewe twara, wewe twara, wewe twara, wewe twara, uko bimeze uko, inyungu twarose niyi, tugabura uku. Nimba twarose inyungu nyinshi, naka washikiriwe. Nimba twarose inyungu nke, tubanaye dukora, ubundi azoshikirwa uko nyene, uko nyene. Ariko twebwe ahanini twifuza ko tworonka isoko, ivy'amafaranga naho nta ngorane. Murakoze cyane. Yego. Tuyazi ibintu bitari bike. Dushaka kumenya, dufise isoko raba filime, isoko izogurirako abantu bose kw'isi. Nicyo kintu muriko murakora nk'umugwi wanyu kugira ngo abantu bari muri Amerika, mu bihugu bitandukanye, batumva ikirundi, bashobore gutahura filime? Yewe ga yewe, rero tunakina mu Cyongereza, sinzi ko urabura na murabe 62 July, tunakina mu Cyongereza, mu Gifaransa, uraraba ubukino ni burari 62 July film, wanditse uko uca ubona abantu ibyo dukina byose, ari izo ziri mu Kirundi, ari iziri mu Gifaransa no mu Cyongereza. Tugiye dusore izindi zo mu Giswahili. Rero urumva indimi zose tuba tuzifashe. Muradufise. Yego. Mu kurangiza ikiganiro, wotumirira iki abashise bagenzi bawe? Wakore bakoranyiteza aba bantu, ndabanza mpande babwire bazane inyama turye, kuno munsi twari kurya inyama. Umunsi kwawe kurya Ni inyama. Kurya inyama no kuryoherwa. Ego, imbere yo Muramajahe, nimunyaruke mani, turi no haruguru mani. Nimere numvise inyama. Munsi n'akaryo turose, akaryo kageretse ku bundi buryo twari dusanzwe dufite. Uno munsi ni kurya no kuryoherwa. Iki rero nashaka impanuro. Tutaraja ku mpanuro, wotumirira iki abantu, abakinyi, abakora filime bagenzi bawe, aba producer bari hirya no hino, muri iki gikorwa, mw'iso kibonetse, nica ikintu wobabwira kugira ngo bagerageze, kugira ngo ni iminsi mike batangure gushobora kuza? Oya, nobasaba yuko boba amaso, boba amaso, bakiruka ari benshi, bakavyihurumbira, kuko ndakubwiza ukuri, reka ndakubwiza ukuri, tubeshanye, twebwe abakinyi ba filime tuba twifuza isoko rya filime. Ube ko tuyironse ni sawa. Twe turinde gusa dusigurire, tubwire nyine ibintu vyipanze bimeze neza. Tumvise asha bimeze neza, none gasha hari umuntu yokwanga ahantu hari dolari, hari umuntu yokwanga ahantu hari ifaranga kweri? Mu kiganiro bahaye abamenyesha makuru, bavuze ko bagomba batumire aba producteur bose bo mu Burundi bavugana. Ukuntu bishobora kugenda. Jewe ndakubwiza. Ico kintu rero nicabangira ibikorwa bizoca bitangura gukora. Jewe ndakubwiza ukuri, amaze kumbwira ingene bimeze, nkumva ko ari inoti, yaba ari amarundi, yaba ari amadolari, jewe nzoba ndumbukiyeyo. Jewe gusa ngira ahantu Urazi noronka inoti. Urazi ikintu canyoheye mwa bijya bintu? Ngo ujya cash, burya umuntu azoraba filime yariye. None none umuhorera ugenda gukora iki? Wakora kumvise ko na YouTube ushobora gushirayo, uhejeje gukora ngaha, mukavura Mu gihe amakontra. runaka. Namba ari imyaka 2. Mugaca mugenda ugacisha kuri YouTube. Urumva uzojya hose, uzojya amarundi, ujya n'amadolari, urumva gute? Ariko amarundi cash. Ntabwo watunyarukiriza. Urumva wewe ugiye muri raba filime, uzobanza kuba ufise buke wari abonesheje, ukabanza ukariha aha mukaraba. Bisigura iki rero? Nyene filime bazoyiraba bamurisha. None wumva. Amafaranga ariyo. None wumva. Imifungiro iyo. Badutwirire. Imifungiro iyo, kandi mwe muradukiranye. Mwe muradukiranye. Asha, yo nataka guserura hakiri kare muri 62 July, tugira tutako duserura hakiri kare. Asha. Mutama coach Nsoro bamwita Riberi niwe yavuze ati, bamubajije ati: "Wiyumva gute?" Nawe yaciye abishura ati: "None wewe umaze kuronka isoko, wumva woba wiyumva gute? Kuko niyumva nawe uragohotse." Ahubwo Nawe wiyumva gute? Ye banyarutse. Ye ndarinda gusa ifirimbi ivuga ati uzoca uraba. Birasaba gukora cyane. Utazoza kweri, je nta ngorane. Birasaba gukora cyane. Ariko jewe kweri, asha, jewe numvise anari isoko, aho ari hose ari ifaranga. Turiruka none ko shaka ko turi kuno si turondera amafaranga. Ibi byose two turakina ni kurondera amafaranga. Ibi byose ko turavuga ngo two turondera amafaranga. Wicaye umutwe wo kuriyumvira uba ukurondera ifaranga. None gashaho ninde wokwanga kugendana n'ifaranga riri sha? Uraguza imodoka. Aha. Muzoduha lift. Inde? Twebwe abantu tuba erega abamenyesha amakuru bowe ntabwo bazoshora. Ya, twagiye. Inga muri filime nde yitwa tujya mu kameramani, yitwa Ujya mu kameramani, ujya mwitwa Thierry photographe. Nanda mwibagiye kweri Thierry. Inga muri filime, no muri filime tujya inoti, reka n'ibintu by'ibiganiro shaho. Musanze. Wumve ko ari umukinnyi akomeye cyane, yari yabihembwe ko atanoti zari ziri, rero ziraza azoca agaruka. Ubu rero je ikintu ngomba, ikintu je mbona, sha, imodoka ziraguzwe. Ego kweri. Imodoka ziraguzwe kandi Nanjye ushasha. Nanjye uko nzogenda ndagura umuduga, niko nzoguma ndabereka ati wanka kuja ari nje namwe nimwambazi. None inyama tuzirya ryari? Zigira zizagurika, ndabaze abagizi. Mbe inyama tuzirya n'umuceri, tuzirya Iyo n'ibiharage? Ni surprise kweri. Ariko ni inyama surprise. zirimo. Muri maca hepfo, ruguru hepfo, muri maca hepfo. Turi no haruguru bashe, ni muze munyaruke kweri, muze munyaruke kuko ngaha je namaze kugira uroho. Turangiza ibiganiro, reka dushimire ariko dukurikira ari mu mpande zine z'isi, mukomeze guhezagirwa aho muri hose. Turi kumwe na AC Boy. Yes. AC Boy. Nama n'umusatsi ni muri feruje n'umusatsi n'ubu ndiko ndasara ko nyama kweri. Kweri ko katwononera sana Reka kweri. turashimire cyane. Murakoze cyane Aka rwose. karyo natwe reka tuba tudashaka. Ariko mugumane twebwe, muze kwerekana ibirori nyine byagenze. Twe nta kibazo. Muri 62 July, kandi nifuza ko kijo nza kumubona cyereka ararya inyama yaryohewe, nawe ukora kata umugeto w'inyama waryohewe. Ibyo byose turabikora. Indahiro. Banza uraba abantu bazana izo nyama, rero turasubira. Merci beaucoup. Emmanuel.